Yo tout le monde, on se retrouve sur une nouvelle vidéo. Alors la vidéo c'est comment faire un feu de camp. Alors c'est très facile. Alors vous faites comme ça. 3 3 sur 3. Non, 3 sur 2. Faites comme ça. Vous posez un lit. Faites ça. Vous mettez 2 murs ici. 2 murs. Oui, 2 murs. Après vous mettez de l'eau. Vous mettez 2 blocs. Vous mettez encore 2 murs. Vous faites comme ça. Vous mettez de l'eau. Après vous mettez comme ça. Vous mettez comme ça. Comme ça. Après vous mettez comme ça et vous faites ça. Et après vous faites ça. Après avoir fait ça, vous mettez un bloc juste ici. Normalement ça va bugger, ça va sauter. Vous reprenez votre seau d'eau et vous cliquez sur la source d'eau aussi. Après vous allez casser les 2 murs. Vous cassez ce mur là. Vous mettez ça. Normalement ça va prendre feu. Après vous allez faire ça. Vous faites un mur comme ça au-dessus, un genre de truc comme ça. Vous cassez les 2 blocs ici. Vous mettez des blocs de slime par au-dessus. Après vous faites ça comme ça. Vous faites comme ça, de sorte à ce que le piston pousse vers comme ça. Vous mettez un bloc de redstone. Ça va faire ça, vous cassez le piston. Vous mettez un bloc. Vous enlevez ça. Vous prenez, faites ça 2 fois. Vous enlevez ça. Vous enlevez le bloc de terre et vous remettez ça. Normalement on va obtenir ça. Vous cassez le mur là et vous faites ça. Et voilà, c'était une vidéo comment faire un feu de camp. Allez, à toute pour une prochaine vidéo.